ahí van. Y yo me choco, no. Dando unos latigazos muy fuertes. Están en el... Buenos días. Son las 7 menos cuarto de la mañana, 7 menos 20. Me he despertado antes porque tengo que recoger a los clientes hoy en otra playa y tengo que lavar el barco, desayunar, afeitarme, en fin, y mover el barco. Mirad qué chulo está el amanecer. El amanecer es de las cosas que más me gustan. Lo único que le han puesto una hora muy mala. Bueno, estamos llegando 30 minutos de navegación han sido a Calayondal, no sé si os acordáis. Mira los megayates que tenemos aquí. Mira que yate por ahí. Esto está lleno. Mira, aquí tenemos otro. Hay de todos los tamaños y colores. De este gris, el otro era blanco. Bueno, detrás del blanco que vimos hay otro más. Aquí hay un... Está lleno de megayates. Aquí hay un velero también. Mira qué espectáculo. Esta bahía siempre está llena de lujo, de megayates. Y ahí tenemos ya al marinero levantado bien tempranito limpiando el barco. Esos barcos siempre están relucientes, ¿eh? Por aquí otro. Este es más chiquitito ya. Los chiquititos que son enormes ya hasta te parecen chicos comparado con los otros. ¿Veis? Ahí tenemos otro gris también. Lleno. Ahí tenemos, mira. Bueno, y ya delante de los megayates, los que nos quedan son todos los veleros. Ya pues como el nuestro, de este tamaño. Y bueno, vamos a coger el timón que esto va solo. Bueno, pues ya hemos echado el ancla. Mucha tranquilidad, todavía es muy temprano. Y están todos durmiendo. Sí, que a ver si se ve que es espectacular la de barcos que somos, ¿eh? Somos muchos barcos. Uy, el sol no veo. Somos muchos. Hoy son 5 barcos que vamos a ir juntos porque es un grupo muy grande y en 5 barcos tenemos que ir. Los vamos a recoger en ese restaurante que está detrás mía. Por eso hemos venido. Mira, este es uno de los restaurantes o chiringuitos de Calayondal. Todo lleno de tumbonas, asoleadoras. Y yo voy buscando a Diego, que está por... ni idea, no lo veo. Bueno, hoy salimos 5 barcos. Es un grupo de 45 personas. Estamos aquí reunidos. Ah, mira, por aquí está Pablo, argentino. Vamos todavía. Y bueno, ahora veremos el caos para embarcar tantas personas. Bueno, hemos estado ahí reunidos los 5 patrones con la organización y ya llega el autobús. Por ahí está el dinghy y Calayondal desde el Tropicana. Ahí ha llegado el autobús. Autobús con 45 personas. Wow. Un poco locura tanta gente. Y encima hablan francés. Yo hablo español e inglés, pero no francés. Así que a ver cómo nos organizamos. Ahí están los otros patrones al lado de sus lanchitas. Bueno, aquí vamos
Detrás vienen 3, ¿se ve? Yo no sé ni dónde estoy apuntando. Detrás vienen 3 del grupo y aquí tengo otro, vamos 5. Nosotros somos los únicos que hemos sacado la vela. Nos vamos a intentar juntar todos para estar los 5 juntitos. Bueno, por aquí uno y por allí 2 más y en nuestra mura de babor el cuarto y con nosotros 5. Ahí vamos. Qué divertido hoy. También ha sido divertido empezar. Organizar a todos ha sido divertido. Y seguimos con la mayor solamente. Bueno, mira qué bonito. Ahí van 3 ahora en línea y el cuarto está a nuestro estribor. He sacado, bueno, para la foto, aunque va flameando el Génova, el foque, lo he sacado, pero va flameando. Entonces que ya el hombre orquesta, grabar, manejar las velas, hablar con los clientes, no es tan fácil, no es tan fácil. Mira qué bonita la navegación en conserva, se llama esto. Y vamos a 5 nudos. Hay nubes feas hoy, daban hoy mucho viento. Y de hecho ahí viene viento, se va a escorar. Va flameando la vela, va flameando. La he cazado mucho, pero parece que no da el viento. La voy a montar un poquito mientras no esté flameando muy fuerte, que no se dañe, que esta vela ya la tenemos, quizás sea ya su último verano. Y esas nubes negras que feas, ¿verdad? Por allá. Vamos a tener que quitar, cuando viene la racha, flamea. Mira, flamea. Es que no da el rumbo. Mira que llevamos muy pocas velas y se llega a escorar, ¿eh? Hoy tenemos entre 20 y 22 nudos. Mira, por ahí ha sacado uno también el Génova, pero está flameando. Yo lo acabo de recoger incluso más porque el viento está fuerte, se ve fuerte. Qué belleza, ¿eh? Mira cómo va el barco navegando. Muy bonito, ¿eh? Qué bonito. Qué belleza. Ese es un Bavaria 49, es igual que este barco, es el mismo barco. Bueno, casco azul. Allí van 2, va capitán y marinero. Con marinero también tienen una ayuda brutal. Si le pasa lo que me ha pasado a mí antes, que el piloto automático falló, me vuelvo loco yo solo aquí.
Bueno, ahí van. Ahí van. Nos han adelantado. Creo que van a pura vela. Patrón con marinero. Nosotros poquita vela y motor a 1200 vueltas. Y atrás también se están animando ya. Atrás se están animando. Ya veo ahí 2 Génovas. Ya solo falta uno por sacar el Génova. Mira qué belleza. Joder, que no veo nada con las gafas. Ahí van, y yo me choco, ¿no? Ese es uno de nuestros barcos y tiene la vela flameando, se les va a dañar. Ellos van capitán y marinero, así que supongo que lo repararán rápido. Quité mayor, no sé si lo dije, bueno, quité mayor, quité ya la mayor y el foque es ridículo. Pero para el confort de los... ya hay 2 mareados, así que no podemos ir escorados, la gente asustada. ¿Y dónde van ellos? Allí van. El que nos adelantó, que acabé de enseñar que tenía problemas en la vela, ya lo solucionaron y quitó la vela. Está quitando la Génova. Está quitando la Génova, él solo, porque estamos llegando. Y siempre es complicado. Ahí tiene las escotas dando unos latigazos muy fuertes. Están en el agua las escotas. Con mucho viento. Es que siempre es complicado cuando vamos solo los patrones. Yo llevo muy poquita vela, muy poquita. Ahí sigue la escota pegando latigazos y eso se le puede enredar, le puede hacer un lío. Bueno, y si le da a alguien le hace daño. Este barco de atrás es muy negro, ¿verdad? Es muy negro, muy negro. Bueno, ahí dejamos los kaisos. Tiene hasta una grúa para levantar algo, la lancha. Pues esto es Illetas cuando hay viento. Pocos barcos y kaisos. Y nosotros aquí haciendo el hombre orquesta, haciendo todo a la vez. Bueno, vamos bien, vamos bien. Mira el amarillo volando por allá. Pues ahí estaba el capitán y el marinero con el otro barco intentando a ver si solucionaron lo de la vela, pero el viento estaba muy fuerte y bueno, finalmente la bajaron, pero ya de tanto flameo estaba rota. Bueno, los clientes hoy, los 5 barcos, 45 personas, han bajado a un restaurante y al mismo de ayer y nos han vuelto a traer la comida de cortesía a los patrones. Hoy sí está muy rico. Hoy esto es como fideuá de marisco, está muy rico, un poco frío pero bueno. Y bueno, nuestra ensalada con el tomate gigante ahí, la manzana, el pan. Y nada, vamos a comer. Hoy sí me gusta. Ayer las patatas de ayer y esa hamburguesa estaban pero bueno, a caballo regalado no le mires el diente, al revés. Agradecemos que tengan los restaurantes esos detalles con nosotros. Y aparte, yo soy consciente que en temporada alta dar de comer a todos los clientes y encima estar pendiente de los patrones y que les llegue la comida caliente es una locura. Así que bueno, gracias a los restaurantes. Bueno, ahora este trocito con voz en off porque el micrófono con el viento estaba haciendo un ruido increíble. Y nada, aquí estaba ya pues diciendo que ya íbamos de regreso
y yo había sacado muy poquita vela porque queríamos ir todos juntos. Y a pesar de tener muy poquita vela, sin motor, el motor lo apagué, iba a 4 nudos y medio, casi 5. Y bueno, aquí señalando que teníamos los otros barcos, porque queríamos ir juntos. Y yo no sabía cómo frenar el barco. Pero bueno, al final aceleraron ellos y ya me alcanzaron. El viento estaba fuerte, estaba muy bueno. Fíjate que sin apenas vela y con 15 toneladas íbamos a 4 nudos y medio. Mira, aquí vemos que poquita vela. La mayor ni la saqué. Fuimos con la Génova todo el tiempo. Bueno, y al final, cuando te metes entre las dos islas, Ibiza y Formentera, el viento se encañona y ahí vamos ya a 6 nudos con esa velita. ¡Wow! ¡Qué locura! Los yates que estamos viendo, impresionan, ¿no? Los de motor. Pero esto es mucho nivel. Un barco de vela como eso, ¡uf! ¡Qué locura! ¡Qué nivel! ¡Qué nivel, Dios mío! ¡Qué nivel! Por la mañana, mientras estábamos viendo el barco al otro fondeo, intenté grabar, mira, y se ve pero muy poquito los tornados, esos que en otro vídeo pasado estuve con la tabla de pádel intentando grabarlos desde cerca. Pues aquí se veía, pero no arrancaba el tornado. Y después, ya más lejos, mira estos dos, qué grandes se hicieron y mucho más cerca del aeropuerto. Yo ya estaba lejos. Así que bueno, a ver, ese es el reto del verano. A ver si un día consigo meterme con el pádel cerca de uno de esos tornados, que en verdad son mangas marinas, y lo grabamos. A ver, mira qué curioso, ¿eh? Lo que hacen los aviones cuando aterrizan esos tornados.